Okay, wärst de ready, Oliver? Yes. Ech hunn iwwregens och elo d'Tabell mol geännert. Ah, ech hat gesinn. Ja, well soss wär de Marc nach virun der gewiescht, well e puer Punkte méi huet. Dat huet kee Sënn erginn. Ech hat do nach missen ëmfixen. Direkt Vergläich, du hues elo zwee ähnlech Rank, dat ass dat, wat zielt. Ja, et ass einfach, dass d'Prioritéit, dass herno, wann den Tiebreaker ass, dass du Punkte kanns scoren, ass jo, ass jo am Fong logesch. Ja, dass wann ze Challenge alles séier astells, fir nëmmen d'Matcher opgelëscht sinn. Ass dat eigentlech eng Lëtzebuerger Säit? Well dat kléngt esou richteg, keng Ahnung, esou Challenge. Esou wann ech esou hunn deemools, wéi ech nach fir eng aner Associatioun e bësse gedeichselt hunn, hu mer domat ugefaang gehat. Ah. Ech mengen awer net, dat eng lëtzebuergesch ass, dat ass vill amerikanesch. Ah. Ech kann och kucken, misst jo. Gëtt am Fong am meeschten am Englisch bei Smash benotzt. Ja. Déi Äh, benotzen nee, och bei, net bei Smash Smash. Do gëtt et jo GG. erst nach den eenzelne, stimmt. Äh, bei wat gëtt benotzt? Einfach bei deenen normalen Fighting Game Dinger, meng ech am meeschten. Ech mengen. Bei Animal Crossing. Ja. Zum Beispill. Oder beim beschte Fighting Game Super Smash Bros. Haha triggered. Wen triggers de dann do? Leit déi soen dass Smash kee Fighting Game ass. Ech hunn hei grad de Setup, dass an Amerika ass de Sëtz vum allem also. Hunn se dat extra fir d'Lëtzebuerger esou benannt, wie weess. Gutt Oliver, dann maache mer mol d'Passwuert. Wat schléis mer vir? Ma 5, 7, 1, 0 zum Beispill. Okay. Sicher. Ass lo mam Marc Krempessen direkt ze fannen oder ass awer bei okay, Nee, nee. Geet direkt. Battle vum Starter. Mhm. Gefällt mer, wann dat sou ausgesäit schon direkt. Ah ja, mir haten nach ee Battle wat iwwer 20 Minutte gaange war an da war d'Zäit aufgehört. Mir hat mol geschriwwen, da giff mer d'Videomaterial The fuck? alles schécken, dat gëtt iwwer eng Stonn, da muss hie mol 4 Stonnen eng Datei uploaden, ech mengen an 3 Wochen oder sou Ja. hunn ech d'Videomaterial, dann Ja. ass dat hei ukomm, hues bal besser als en USB-Stick an dat Per Post. Ja. Ech kann meng Dateie méi schnell per Post wéi per Internet verschécken. Du hues dat USB-Stick op der Rolle war fort. Let's make it happen. Oh my god. Wat hues du da Schéines? Sam eise Video dee war vun owes 10 bis moies wat war 8 9 Auer och gebraucht bis dat drop war. Also ech hun keng Ahnung wat sou Dateie bei Youtube daueren. Keng Ahnung wat do normal ass. Upload also hm. Mat enger Holzleitung a kee Glasfaser dann sëtz de do. Ups. Hm. So top Team Oliver gesäis de. Du wärs alles shiny wéi ech dech kennen. Nee. Nee. Philippe ass jo mol sécher shiny. Ween? De Philippe, oder wéi heescht dem Wingull seng Entwécklung shiny? Ja, Philippe hunn ech shiny. Philippe. Gudden Ufanks-Pokémon. Wëll déi dat direkt wëssen hei? Ei, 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 ei. Mech direkt Dynamax. Ass et Dynamax oder ass et Gigantamax? De klenge Flexer, Mann. Weess de direkt wat hei leeft. Dat war eng vun deene 4 Matches, dat do déi schnellsten Dynamax. Ja, ech wollt am Fong nëmme flexen an direkt mäi Shiny Dynamax Charizard eraushuelen. Mécht zwar grad bal kee Schueden, mee et ass mer schäisegal. Ja. Blut op YouTube muss dat. Internet Fame, go! Ähm. Oh mein Gott, das ist so dumm. Ech mein Dynamax einfach lo komplett einfach benutzt. Rip. Autsch. Wéi dass du sou eng Attack als Sinn op den Glurak han. Ech hun eng Pflanzenattack mam Glurak. Wéi du heels dech elo nach. Ech Ja, du? heele mech, okay. Ja, Grassy Terrain, also dat ass wahrscheinlech elo G-Max Planz gewiescht, ne? Ja. Maja, dat mécht d'Gras fett, dat heescht jiddereen, dat ass wéi wa jiddereen Iwwerrester hätt. Cool. Awer nëmmen soulaang s du um Buedem bass. Ech mengen, dat heescht Glurak misst een dann am Fong net sech heelen, ne? Also Ja, steet schon. grad um Buedem mat senge Féiss an dohier. Nee, nee, mee dat also, also ja, am iwwerdroene Sënn, also ausser Pokémon déi Flug oder Schwebe hunn, also alles wéi Stachler. Dofir ass ass och, et ass bei Rotom schued, wann s de mat him en eng Dynamax Elektroattack benotzt, kriss de och en Elektrofeld, wat eben dann den Elektroboost wier, mee well hie mengt e misst schwiewen, kritt en deen eben net. Sënnfräi. So, next shiny please. Ja, kënnt. Ähm, ech muss nëmmen iwwerleeë wéi een vun deene 5. ähm, eng Sekonn. Äh, ech maachen einfach mol deen, well et witzeg ass. Wéi vill hues de fir sou een Schalellos gebreedet gehat? Mm. Ja, ech war zimmlech lucky bei deem. Ech, also en hat och guer keng gutt IVs oder sou, also an och keng Nature, also deen ass mengen ech schonn no 20 oder sou do gewiescht. Dat ass mega dee kranken Tank, dat ass mega witzeg. An da kanns du einfach Scald an ciao. Also ech hunn op Englesch, dat ass Siedewasser, ja. Dat gëtt ëmmer ënnerschat, den de Gastrodon do. Ja, also den ass iwwerkrass am Fong. Ähm. Schléckt klengt Äerdbiewen, sou sou. Äh. Dës neier Spill war an den zwou Faarwen, also no net shiny-méisseg, mä rout a blo oder wéi ass. Mhm. Also ech, ech weess net, ob se an den hei Spiller, ob den do Version exclusive déi verschidde Fuerwen huet, mee am an der Origin also Diamond, Pearl, Platin war et halt äh, ëstlech a westlech Form, also entweder lénks oder riets vum Bierg krus de de rout oder orange, rout oder orange. Ech weess, wann s de Pokémon Go Rout oder kucks, blo. wann s du a Spuenien an d'Vakanz gees, da hues de dann ee rouden. Ah, An mir hei an eiser Géigend, mir kréien déi blo. Et war een an d'Vakanz do gaang an den huet ëmmer vun de Spuenier hunn ëmmer den Den Dude mat de shiny Schalalelos. Dabei sind nëmme bloer. Ja, ja. Dat war fir si shiny, hu se gemengt. Mm. Ma wou hunn ech neulich en absolut witzegen Trivia gelies? Ähm, ech mengen an Diamond a Pearl, äh, Diamond a Pearl ass et effektiv keen Trainer ginn, deen eng vun den zwou Varianten hat. Also du krus ëmmer nëmmen, mengen ech, déi, déi rosa oder déi blo gesinn. An duerno a Platin haten se dann op der richteger Säit déi richteg Formen och bei den NPCs. Lol, den, den, den Random Ding. Trivia Fact. Ech hu grad zweemol geheelt, och geil. Ja, ass schon ganz gefällt. Ähm. Die Kack Oktopus man zersackt. Mhm. Oh, Jo, okay, dat ass interessant. Bleif lo bei mir. Ech, ech wëll dech bëssen hei zerklappen mat mengem Oktopus. Okay, okay. Also ech ka besser stallen wéi s du. Ja. Mam Don Gastro oder mam Ga de Gastrodog ass am Fong en Internist, ne? Wosst de dat? Ech hu grad Ferrothorn raus an deen huet mech gedéngens, dass ech net méi fort kann. No. Egg Move raus an an heele mech elo 3 mol pro Déngens. Oh mein Gott, dreifach Heelung ass och geil. Ech fannen dat sou geil. Wéi dräifach? Ma eng Kéier den Terrain, eng Kéier Leftovers ah, an da Leaf Seed. Okay. Ech vergiss. Du hues keng véiert Méiglechkeet nach. Ja, du kannst, mm -mm. kannst dem Ingrain beibra also verwurzele, dat ass dann eng Kéier en 8 oder e 16. Mee du kannst dem auswiesselen domadder. Ja, lo mech en Schutzschild komm oder. Ja. Ah, ich mein, du, kann, du kannst net méi Gras, stimmt. Du kanns mensch effektiv 5 Heelungen an enger Ronn hunn. Du kanns deng Überreste als Item, Egelsame plus Verwurzler äh, plus den Terrain an irgendwie Gigasauger oder sou. Oder kanns nach géint e Botogel kämpfen, deen Geschenk benotzt, deen John eng Heal, also sechsfach an enger Ronn. Oh. Lo mat schöne Punkt erreecht, wou s du dech erëm normal eropheels. Lo mat den Dings erreecht, wou s du vun engem Gyroball gehittet gëss. Oh mein Gott. Kann ech lo mat deem nach ëmmer net raus? Kanns probéieren, mee ech mengen net. Kann ech lo wierklech sou laang net mat deem raus? Rip. Ech hoffen du hues kee mat enger Feierattack, well ähm, ech mengen Tentantel ass net sou gutt géint Feier. Hm. Monte Carbo hunn ech awer schon fort. Deen ass weg, dofir hu mer Problemchen. Gespannt ob se lo kanns Pokémon wiesselen. Ech mengen zwar net. Sou och fir dem Glurak seng Ability, déi huet jo och lo nach e bësse gehealt, no nodeems hie weg war. Ech och nach mat mat engem Charge da déi aner Säit gewiesst. Boah, keine Ahnung, ech probéiere lo net, well soss huelen ech e wierklech raus. Ähm. Mind Games déi ech hei maachen. Ech weess elo selwer net, dat ass dat Schéinste dran. Oh Mann. Ech kréien zwar en Damage. Dat ass absolut kee Problem. Geheels mol fäerdeg. Oh, nach eng Kéier. Hues du näischt misse maachen, mäi Villchen ass awer hallef scho rëm weg. Mm. Next shiny please. Ja, et ass een dran, deen net shiny ass. Ähm, an ech mengen, dee muss ech och elo rausgeheien. Let's go. Mee deen shiny ze kréien mat äh, Hidden Ability, dat ass e bëssen eekleg. Muss ee soen. Ey, bass de do net esou lucky, dass de en ëmmer hues? Den ähm, Toxapex, nee ma. Wierklech net. Oh. Bin ech scho bal jalous. Mm. Ah, dat ist Recoil. Stimmt. Burn, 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 burn. Yes! Oh, shit. Ech mengen du stierfs. Ja, mat 6 KP packt den. Oh, wéi geil! Das den Siedewasser. E Burn huet e gekillt. Nice, Mann. Ah, Mann. Dat ass sou domm, wat ech hei maachen. Oh nee, net sou eppes. Dat ass sou gutt géint mäin Team. Äh. So, lo gëtt et schéin. Well hunn ech absolut keng Ahnung, wat man. Ah, dach. Stëmmt. Ech hunn eppes Schéines. An deen huet äh, dass Elektro einfach mol keen Effekt huet. Nee, hat ech och net gemaach. Uiuiui. Okay. Schon net schlecht. Ech weess emol net wéivill Damage du lo mëss op mengem Gastrodon. Ah du muss dat stëmmt, dat kanns du nach maachen. Probéieren lass ze ginn an dass deen nach Krämpes awer mäi Meedche kritt. Mhm. Dann hätt wir nach iwwerliewen Dank. Ey! Merci, Mann. Ability do. Oh, shit. Oh, als ob du net dout bass. 2 KP. Oh mein Gott. Okay, dat ass unlucky. Mhm. Ähm, De blöde Schléck mécht grad fäerdeg. mhm. Trotzdem. Ech wëll näischt soen, mee ech krut grad eng Tut Gromperen. Merci dofir. Ass gär geschéen. Fir zeréck bei d'Frikadellen ze kommen, ne, vu virdrun. Ah, wann s de dech gewonnert hues, firwar mäin Toxapex, äh, firwar mäin, wéi heescht deen iwwerhaapt? Äh, Agrostella. Agrostella, firwat deen rëm souvill Liewen hat, ech hunn Regenerator op deem. Dann, wann ech e rëm zréck huelen, dann huet e rëm, dann kritt en een Drëttel vu sengem Liewen zréck. Iwwergeil. Boah, Jong, dee gesäit sou geil aus, wann deen Dynamax Move mécht mat sengem Sniper Shot. Oh, et reent, dat ass mega gutt fir mäin Team, merci. Oh mein Gott, geil. Wat kënnt da lo nach? Du hues nach en Äis-Pokémon, mengen ech. Okay, okay. Den, déi Glace do, gell? Ah, oder, da, oder nach ëmmer deen, dat stëmmt. Ah, dat ass nach ëmmer e Problem. Oh, ech muss eppes kucken. Wéi gesäit den, den Gelatino Shiny aus? Wann se ausgesäit wéi eng Schocklasglace, da muss de Zerfausti nennen, wann s de Shiny hues. Ah, en ass mof, vergiess et. Net grad esou gäil. Ah, ech hat echt domadder geduecht, dass de wiers. Ja, ech weess. Einfach mol drop schéissen an hoffe fir de Burn. Ah. An lo kann ech nach Recover maachen. Dat ass sou geil. An dat Geilst dorunner ass, ech ka lo rëm e Move maachen a wann ech en da rëm zréckhuelen zum Beispill, dann huet e rëm, da kritt e jo rëm Liewe bäi, wann ech wann ech erëm eragein. Och geil. Oh, Paralyzed, dat ass eekleg. Yes, wéinstens dat, mee du heels dech trotzdem vir. Aus dem souvill Ja. virdrunner. Ähm, ja, bon, keng Ahnung. Kucke mol, wéi, wéi wäit ech mat deem kommen. Ey, dat ass duerchkomm. Burn, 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 burn. Oh, Brain ass net méi do. Okay, da komm healen eis mol. Da heale mer eis erëm hallef erop. Tja. Kann nach 17 mol Funkensprung asetzen. Also mal kucken, ob ech dech iwwerhaapt nach down kréien. Da, ech meng schon. Ech mengen, dat dat war. Oh, geet duerch. Ey. Mee Paralyse geet souwisou ni fort. Beim Marc war dat, war dat méi schéin, deen huet permanent paralyséiert gehat, och wéint Dynaform, an dat war wierklech schéi do ze kucken. Ähm, boah. Ech muss dech irgendwie mat deem stallen, well soss gëtt, gëtt dat näischt. Komm. Ah! Never lucky. Da misst erëm Genesung, da geet de ganze Spaass vu vir erëm. Ey. Stierf! Oh nee, do muss de Burn kommen, mee e kënnt net. Ee KP hunn ech nach. Boah. Dann huelen ech awer elo erëm deen. Mir eis erëm eent am Team. Ja. An keen Effekt. Äh, ja, bon. Ähm. Oh. Okay. Dat, dat ass eng easy. Ja, das nach Ja. Muss sinn, muss sinn. De BMI. Da kommen nach d'Glassen. Oh mei. Oh Gott, die Zahnstein mat der Glace. Ah, das ist wunderschön. Ach, 3 Minuten. Wäerten wir awer hikréien mat engem. Da. 200 gesinn, kann dat sinn oder? Ja, ech weisen der se nach. Ass dat ge richteg Kanéngche gesinn? Nee, ech wëll einfach nëmmen, dass, dass, dass et reent. Hat meng Glace schmëlzt Weis- na duerch de Reen oder wéi mengs de? Nee, ech soen der dono, firwat ech wëll, dass et reent. Obwuel, wann ech et mat deem maache kann, dann grad esou gutt. Sou. Wéi vill mécht dat dann? Aua. Ah, dat ass okay. Pff, okay, mäi Pelipper mécht Damage anscheinend. Boah, dee stierft wahrscheinlech lo. Yes. Ja. Okay. Da kënnt nach am Fong deen op op deem mäi ganzt Team opbaut. Ja, mir si méi schnell. Dee Fësch ass esou krank. Majo, majo, éischte Match dann, GG. Ja, GG. 6, 3. Dee blöde Schleek, soen ech just. Deen ass wierklech witzeg. Kann jo direkt virun, du hues nach en zweet Team mat 100 Shinies dran, oder? Nee, nee, ech maachen nëmmen eng ganz, also et ass nëmmen den Charizard, deen spillen ech am Fong guer net. Ech hunn deen nëmme lo well e Shiny an G-Max ass an an engem Master Ball hunn ech dee mol kuerz erausgeholl. Am Fong spillen ech een aneren. An ja, dee benotze ech lo. An deen ass och net shiny. Also. Ähm, Ass jo bal enttäuschend. Ja, wierklech. Ech fannen schon am Fong eekleg sou wéi den éischten Hoppla. dat éischt Pokémon schon zimmlech vill ausmaache kann. Enge Bock geschoss. Just mat 3 Pokémon gëtt de scho wéi ze cool ass. Wéi, da kréien ech manner Punkten! Wéi fix dis? Dat ass déi evil Strat. Du hues, du weess, du hues keng Chance, also absolut och an, an 3 Matcher net. Just en Pokémon mat huelen, esou 1, 0, 1, 0, 1, 0. Ech Ja, dann was kritt kritt keng Punkten zesummen. Du gewënns zwar alles, mee kritt keng Punkten. Du kriss deng 6 Punkten, fertig. Hat alt gemengt déi aner giffen da random hannendru kommen, mee nee, dat hu se och net gemaach. Oh mein Gott. Jo, ech wëll viruspillen, dës Kéier mat 6 Botten, please. Ech mengen de Marc hat mer haut de Moien dat geschriwwen, da wollt ech dat och mol eng Kéier probéieren oder esou. Wann s d'Reegele ganz eescht hues, kéints de en Troll souguer maachen hei am Turnéier. Dat ass et jo nach. Wéi mengs du? Maja, just 3 Pokémon oder ee Pokémon mathuelen an de Match wär fäerdeg. Wa 6 vu 6 ass, ne? Wa kee keng Loscht huet. Ja, oder flexe wëll, sou. Wéi flexen? Ween? Dat wou? Ech sinn halt méi shiny, ech si méi shiny Hunter wéi Competitive Player. Ech sinn am Fong wierklech net gutt am Competitive, am Competitive. Ech hu jo och am Fong nach ni. Deng Shinies kommen einfach während dengem Competitive Breeden, ne? Dat äiskal Deel, wat mech virdru 6, 3 ausenee geholl huet, ech si gutt am Competitive un déi Sätz hei bréngen. Oh nee, ech wëll am Fong net sou sou sinn, nee. Am Fong wierklech net, nee. Ech sinn net competitive, ech si just Shiny Hunter, dofir. Mee ech hunn wierklech nach ni competitive gespillt, dowéinst, also. Du hues nach ni Shiny gehuntet? Dach, dat hunn ech schonn. Wierklech? Jo. Hm. Ja gutt, lo kann ech direkt erëm auswiesselen, jo Geilheet, merci. Ähm. Ouni Tarnstein net ze maan, oder ween hat dee virdrun? Ja mee deng däi Fire Move ass vill ze staark géint mäi Charakter. Wéi ee Move? Däin Fire Move, nee? Nee, hunn ech emol net. Oh ok, ja egal. Aua. Wéi e Crit! Oh Gott, dat heite gëtt méi knapp wéi virdrun, soen ech dann elo schonn. Elo hunn ech mäi richteg competitive Team, net nëmme mäi shiny Protz Team gëtt nach méi. Dat war unlucky, komm ech soe sou. Fällt grad net op, ech hat eng Fire Attack bei mir, ja. Ah komm. Dat war scheiss. Ah, easy. An lo wiesselt en aus, RIP. Also, dat ass och besser. Tele sou haart oder ass dat einfach nëmme gepokert? Poker. Also ech wär mat engem Krarmor net géint e Rotom Heat bliwwen. Well ech kann entweder Elektro oder Feier man. Ups. Oh, du has Gléck. Ech wollt et wëssen. Awer Heat benotzt. Mécht dat awer Damage, aua. Ja. Mëss de lo Dynamax oder wat mëss du? Woah rëm gepokert! Huet erëm gepokert Mann. Ech hu Wanzen opgestallt. Oh mei, dann wäert ech wuel abhaken. Obwuel, ech si vill méi schnell wéi s du mengen ech. De Rev huet keng Wanzen opgestallt, hie sëtzt einfach an der Planz hannen am Eck an enger Kummer. Ech mengen ech si méi schnell wéi s du, du misst stierwen. What? Okay. Alles klar. Verstinn. Ah. Merd. Jupp. Och näischt méi géint de Krachbohr lo. Shit. Ähm. Du, du, du mëss nach déi richteg Iwwerleeung mat an dann, keng Ahnung, ganz selwer bäi. Mhm. Bon. Wierklech drop Purpose, dat ech méi, so méi lues wär. Ja. Keine Ahnung, egal. Geht schon. Also am Fong de Barraskewda, also den, boah, dee weess ech wierklech, keng Ahnung wéi deen heescht op Däitsch. Ähm, Barra, nee Barrakifa, gell? Kéint effektiv sinn, jo. Ma deen huet eben d'Ability Swift Swim an soubal et reent ass dat halt mega gutt fir mech, well da sinn ech méi schnell wéi s du an da kann ech der de Max Geisier och an d'Schnëss schéissen. Wien ass de Max Geiser? Äh Max äh oh mein Gott. Ja ech hu grad iwwerluecht wéi dat kéint op Déngen heeschen, mee dat ass wahrscheinlech och Max Geysir oder? Äh jo, äh nee. Deiner Flut hues de gesat wanns de dat mengs. Genau. Ah wow, wierklech? Ja. Oh mei, ech si sou frou dass ech dat op Englesch gestallt hunn. Oh mei, oh mei, wat mécht deen dann? Ähm, boah. Mol kucken op den Flut iwwerlieft. Kucken op du Max Knuckle iwwerliefs. Nee, wäerts de scho man. Allez, ee misst ech packen. Yes! Mm. Ja, booste man ech mech natierlech och nach mat Mike Knuckle, dat ass mega geil. Zweemol geboostet, let's go. De Fësch ass sou geil. Mee do kënnt am Fong nëmmen nach, kommen elo nach Saachen déi iwwerhaapt, do kënnt nach den de Krachmoor villäicht, dat ass och net schéin fir mäi Fësch. An dann nach, wat hues nach? Ah Monte Carbo, deen ass deen ass schéin, deen ass richteg schéin. Ah du hues do och e Kampf, uh Scheiss. Gutt dass mäin Fësch och en Psychic Move kann. Oh Gott, huet deen dann alles den Fësch. Dat war geil. Mee dat ass de Problem beim Fësch. Ech hunn zwar elo däin däin Oktopus do kéinten direkt fortschmetteren, mee ech hunn d'Choice Band, dat heescht mäin ech ka lo nëmmen nach déi déi benotzen. Déi Attack. Dat sou geil. Fir déi Punkte erëm gesammelt ze war dat awer de Wäert egal wéi. Wéi Ja. Well ech dee Pokémon verluer. Ähm, ja. Mee keng Ahnung, ech maache mol sou. Well da kann ech, wann ech erëm rasetzen, kann ech erëm Äh, änneren, d'Ability. Togekiss ass och méi tanky wéi ee mengt, ass mega witzeg. Mhm. Sam denkt sech meng ech grad dat nämmlecht wéi ech, well Togekiss huet eng huet Flammenwurf. Och Ech geil. hunn Togekiss ass wierklech esou eppes, dat ass einfach ranzeg. Ja. Dass, dass dee Flammenwurf kann, das ist einfach nëmme krass. Ah, dat, dat ass déi eng Saach, mee et huet nach seng, seng, seng Abilitéit sécher nach derfir, dass seng Zousazeffekter duebel sou, also ech mengen, dass duebel sou heefeg kommen. Dat heescht, wann de iergend e Flinch-Move hues, an du kanns halt mat him Donnerwell Ja. asetzen, huet nëmmen nach de Flinch-Move, an der Zäit kanns de dech halt sou zu 3000 Prozent nëmme beweegen. Mhm. Ech hunn jo virdrun eng Kéier de Marc souguer zweemol hannertenee geairslashed an e konnt sech net äh, zweemol geflinched. Ah, dat war richteg schéin. Mat engem Flying Fairy en Elektro fort ze äh, Ja, also maachen, ass och geil. selwer sou ze, sou ze hexen mécht halt Spaass, mee wann s de sou gehext gëss, ass halt dat frustréierendst op der Welt. Okay, okay, ech, ech, Du hues et erfaasst an denge Wierder. Das, äh, das, ich kann dat Gefill nëmmen allze gutt. Vun deem blöde Fësch, deen hat deen Zuschnitt hat, op dat genee rausbréngt. Op deen hues de vill gemaach, äh, vill gesat, mengen ech. Mee deen ass och iergendwéi déck unexpected. Mhm. Da geet se nach säi Speech, oh Gott. Natierlech. Nee, ech hunn och Waasser. Oi, mäi Pelipper geet mol e Monte Carbo One Hit. Aber Monte Carbo ass halt net vill aus, egal wéi. Dat ass Ja. e bësse méi tanky wier. Ma brauch de just op Blast. Dat hat mer jo virdrun och schon. Ech weisen der awer och eng Kéier Waart, nee kuck, am Fong ech ma den den Setup deen ech am Fong maache wëll, ech weisen der deen, ass dass ech de Pelipper fir Drizzle, dann reent et jo, dann setzen ech U-Turn an, kann ech ugräifen an dobäi nach een Pokémon halt auswiesselen an da kënnt halt rëm mäi Fësch. An da kënnt rëm de Fischi, a well de Fischi mat Swift Swim ganz schnell ass wann et reent, kanns de halt näischt maachen. An dat ass zimmlech witzeg. Dowéinst, ech kann rëm, ech ka rëm einfach elo och eng Fighting Attack maachen. Well deen, ja, dat ass sou geil. Ech hu 4 verschidden Attacken mat 4 verschiddenen, also 4 verschiddenen Typen. Dat ass mega nice. Ausernee gouf vun engem Fësch, dat steet nach a Liewe. Ei, do krut mer awer 5, also nëmmen een ofgezunn. GG. GG. Oh Mann, dat déi éischt Ronn war, déi éischt Ronn war einfach nëmmen Troll. Also ech hunn der nach Shinies déi ech elo net gewisen hunn, mee dat muss de net wëssen. Ja, nee, dat brauch ech net, dat hunn ech ni héieren, dat doten. Sou, Oliver, hues de soss nach eppes der Welt op Youtube ze zielen, ausser d'Shinien? Ech hu Shinies an ech spillen net esou gutt competitive. Zéie just ee 6 eent hei of am Video. Oh mei, soss näischt.